transmitiendo desde la zona del desastre, aquí para noticieros Peluche Visa. Ahí con la reportera Pelucha Lucha. Está bien cabrón, mi amor. Te estoy tomando, ya te estoy tomando. En verdad, no hace tanto frío. No, a menos que agarres la nieve. Ay, pues ahora a ti se te ocurre no salir con guantes, mi vida. Ya ni se ven los carros, ahí vienen.